Bon bini un bia mas serka Goriaka. Shana Rodriguez a nase na Aruba. E ta biba i traha aki na Hulanda komo beschermingsbewindvoerder, osea un persona ku ta yuda bo ku bo atministrashon ora ku kosnan sali for di man. Shana ta bisa ku el a ripará ku aktualmente hopi hende ta yam'ele pa yudansa. Ta na kas so mas tantu ku ta posibel i traha na kas. Mi ta mama di un yu hòmber di kuater aña. Hunga hopi paden i tòg dilanti di nos kas nos tin un speeltuin kaminda ku mi por bai ku nel e hunga. Anto mi ta purba di hasi esei parti mainta kaminda ku ora na momento ku ta ménos drùk. Mi ta traha komo beschermingsbewindvoerder i esei ta houdt in ku mi ta regla e finansia di hendenan ku no por hasi elenan mes mas. Motibu mas grandi ta pa motibu di debe. Bo ta ripará ku den e corona tijd hopi mas aanmelding a drenta serka mi. Mi no por bisa ku ta zozeer pa via di covid diesnuebe, pero e ta hopi riparabel si ku den e periodo aki mi haña hopi petishon pa pa hende bin onder bewind. Kisas hendenan ta wòrdu konfrontá mas lihé awor aki ku nan ta na kas solamente. Ora bo ta papia ku hendenan pasobra mi ta imaginá mi ku bo tin un intakegesprek promé ku bo pasa pa prosedé ku nan situashon. Kiko ta loke nan ku ta bini mas dilanti? Dus loke ku nan ta geef aan, loke nan ta bisa tur ora ta ku nan tin hopi debe i nan ta purba di tref un regeling nan mes. Ki ta pasa ta ku vooral ora ku tin un deurwaarder of un incassobureau den wega, Un incassobureau of un deurwaarder ta purba di tref un regeling ja, mas haltu ku ta posibel pa nan por haña nan sèn of e sèn bèk pa e opdrachtgever mas lihé ku ta posibel. Anto un un hende ku ta den un situashon problemátiko finansiero, problematische schulden, nan ta hopi hopi lihé nan ta tref un regeling mas haltu ku nan por paga. Pur pasobra ku nan tin miedu òf nan no sa mihó, anto esei ta hinka nan mas den problema. Komo ku nan budget, ya, bo tin un bepaalde inkomsten i bo tin bo bo uitgavennan. Si bo no por paga bo uitgavennan kabi i mas di esei bo tin paga un regeling ku bo no por paga normalmente, bo ta krea otro debenan otro kaminda. Dus e ta un verschuiving di e problema eigenlijk. Abo ta traha independiente pero bo ta bezig ku hendenan ku rekursonan ku ta ménos kaba. Kon abo ta regla bo finansanan pasobra bo tambe mester wòrdu pagá? E pago pa ku beschermingsbewindvoering ta geregeld via di rechtbank. Anto esei ta un bepaald bedrag ku ta wòrdu pagá per dossier. Ora ku nos kohe nos hendenan for di hulandes, for di e parti hulandes karibense, Esakinan tambe a bira mas hopi? Sigur ku si. Bo ta mira ku ya mi doelgroep ta Spaanstalig, Papiamentstalige mensen ku tin debe. Pero bo ta ribra ku tin un doelgroep extra den nos gemeenschap, den nos komunidat ku e hulandes tòg ta un problema, nan ta ervara komo un bariera pa tuma e stap pa bai buska ayudo. Serka nos e ta un tabú grandi pa bo papia ku bo tin debe òf ku bo tin problema finansiero. Anto esei ta pone ku nan ta keda stèl'e uit i ora ku e problema ta asina leu ku eigentlik bo no por hasi nada mas bo mes, e ora ei numa nan ta bai pidi ayudo. Kaminda ku si bo bai pidi ayudo fe trempan dor di bijvoorbeeld beschermingsbewind, bo ta zòrg pa bo debenan no bira hopi. Pasobra e trabou di mi komo bewindvoerder no ta per se pa lòs òp e debenan, pero sino zòrg pa Bo finansia ta kanda bon i pa bo no haña debe èkstra òf pa bo no haña debe at all. Bo trabou ta sigurá. Kon bo ta premirá e situashon aki un par di dia mas? No tin muchu klaridat kiko ta bai pasa, hopi hende ta perdiendo trabou. Mi ta prepará pa mas kliente. Ku Covid diesnuebe bo ta keda alerto ku tin hende, mi tin klientenan ku ta biba di un uitkering, pero mi tin klientenan ku tin gewoon un bon salaris tambe. I dependé den kua rango nan ta traha bo tin ku hou in de gaten ku si nan ta kore risiko di pèrdè trabou òf no. E loke ku a val òp den e promé siman ku nan ta bisa Hulanda tabata aan het hamsteren. Den momento ei mi a haña hopi yamada, hopi verzoek di klientenan ku tabata hopi preokupá ku dor ku esunnan ku ta biba di un leefgeld ku nan ta yam'é, leefgeld ta e sèn ku bo ta haña pa bo hasi bo komprasnan, tin kliente ta hañ'el un bia pa luna òf tin ku hañ'el pa siman, dus wekelijks. Anto esun ku ta haña foral wekelijks tabata hopi preokupá ku si tur Hulanda bai hamsteren awor aki, anto e nan no tin es genoeg sèn pa bai hamsteren ku nan ta keda sin sin kuminda. Esei tabata un preokupashon hopi grandi ku a val op. I ya, danki Dios mi por a antisipá riba esei, anto yuda nan mesora ku pa nan ta sigur di esei i pa nan keda trankil. Awor nos ta ku e otro un parti un tiki mas agradabel. Bo ta aktua ku bo stèm pa un figura, un karikatura. Sí, esei ta un proyekto ku a kuminsá aña pasá. E fundadónan di e proyekto Annie ta Liza i David. Mi ta hopi kontento di por a join e proyekto ei i e ta algu ku ta duna mi energia. E ta algu positivo, e ta algu pa nos muchanan den nos idioma. Den e temporada aki nos no por hasi grabashonnan mas, pero nos ta purba di keda den kontakto si ku e muchanan i e mayornan riba e social media. Bo ta preokupá ku e situashon aktual? Sigur ku si. Mi yu ta bai kuminsá skol awor aki dia diesdos di mei e por kuminsá skol i esei ta bai ta su promé dia di skol ku ta bai kana ful diferente ku mi a verwagt. Pasobra ta bai groep één ku ta kleuterschool na Aruba ku na Antillas. E ta bai ta un situashon diferente pasobra ku pa mi tabata importante pa mi por bai paden kuné i esei no lo pasa pasobra ku e skol no ta laga yu mayor drenta paden. Mi ta mira ku na Hulanda e situashon ta kalmando si bo por bisa esei. E berichtnan ta positivo e ultimo dianan. Pero bo no sa nunca con e por cana pasobra cu e no ta e no sa ta cla ainda. Entonces e ta preocupa mi y vooral pa bo mira e situacion na otro paisnan, nos paisnan, ta preocupa mi cu ya mi tin famia eynan y bo no sa ke por pasa y bo ta leu. Sorry. Nos ta comprende bo. Nos tambe ta den e mesun schuitje manera nan ta bisa. Bo ke manda un saludo pa bo hendenan? Sigur ku si. Mi kier a manda saludos pa mi mama, pa mi tata, tur mi famianan, mi amigo, mi amiganan. Mi stima boso hopi. Keda safe, keda kas. Shona, mi tambe ke desea bo forsa ku e situashon ku nos tur ta den aki. Nos kada un tin un preokupashon. Ta p'esei, laga nos ban sigui keda paden si nos no tin nada di buska pafó, anto laga nos kuida otro i stima otro. Danki ku bo a mira e episodio aki i te nun otro okashon. Chao!